Framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna lýsir yfir þungum áhyggjum á stöðunni í Úkraínu og segir að hættan á ófriði fari vaxandi. Bandarísk stjórnvöld segja liðsafna Rússa við landamæri ríkjanna þann mesta í Evrópu frá lokum síðari heimsstyrjaldar. 100 starfsmenn á Landspítalanum greindust með COVID í gær og líklega verður ekki hægt að manna allar stöður helgina. Forstjóri spítalans segir að ástandið sé ískyggilegt. Fjórir fórust í Hollandi og á Írlandi þegar stormurinn Eunice reið yfir í dag. Vindhraðin mældist 54 metrar á sekundu á Englandi sem mesti vindhraði sem mælst hefur þar. Ólíklegt að hægt verði að ná flugvél af botni Þingvallavatns fyrir en eftir 1 til 1.5 mánuð. Vélin liggur á kviðnum og virðist heillega að sögn lögreglu. Ný stagbrú yfir Ölfusá rís innan 3 ára. Flatarmál hennar verður mest allra íslenskra brúa þótt hún verði ekki svo lengsta. Framkvæmdakostnaður verður 6 til 10 milljarðar króna. Komið sæl. Aðskilnaðarsinnar í austurhluta Úkraínu ráðlögðu íbúum þar í dag að leggja á flótta til Rússlands. Framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna segir hættu á ófriði nú líklega meiri en á dögum kalda stríðsins. Það voru átök í austurhluta Úkraínu í dag og deila þarlend yfirvöld og aðskilnaðarsinnar það hver eigi upptökin. Úkraínu her tilkynnti 60 brot á vopnahléi síðasta sólarhring og segir aðskilnaðarsinna hafa beitt þungavopnum, sprengjuvörpum og skriðdrekum. Aðskilnaðarsinnar saka Úkraínu her aftur á móti að hafa sprengt upp þorp. Leiðtogar vesturveldanna hafa ítrekað lýst yfir áhyggjum á því að rússar ætli að finna tilliástæðu til innrásar í Úkraínu. Íbúar í aðskilnaðarhéruðunum Donetsk og Luhansk í austurhluta Úkraínu sem studdir eru af rússum voru í dag kvattir til að leggja á flótta undan Úkraínu her. Организован массовый, централизованный выезд населения в Российскую Федерацию. В первую очередь эвакуации подлежат женщины, дети и люди пожилого возраста. Íbúarnir verða fluttir til Rostov í suðurhluta Rússlands. Эвакуированные будут обеспечены всем необходимым. Российская Федерация готова обеспечить организованный прием и размещение на своей территории жителей Луганской Народной Республики. Еще раз обращаюсь ко всем мужчинам, способным держать в руках оружие, встать на защиту своей земли. Leikskóli var sprengdur í gær í þorpi sem á valdi Úkraínu. Sumir íbúar í nágrenni við átakasvæðin lögðu á flótta strax í gærkvöld. Действительно очень страшно. Особенно когда сегодня увидели эти новости, что обстреляли детский садик и так далее. Появляются какие-то ассоциации с терактами и понимаешь, что в принципе это не так нереально и у нас на Восточной Украине, что что-то такого плана будет. Rússar og Hvítrússar halda á morgun stóra heræfingu í Hvítarússlandi og hittust leiðtogar ríkjanna í Moskvu í dag. Forseti Rússlands ætlar að stjórna heræfingunni á morgun. Putin, скорее всего, будет находиться в ситуационном центре. Подобное учение, подобное даже тренировочное пушки, естественно, невозможно без главы государства. Вы знаете про знаменитый черный чемоданчик, там красную кнопку и так далее и тому подобное. Как конкретно, ну, это не публичная информация. Dagný, það virðist þar að tvennum sögum að því að hvort rússneskum hermönum sé að fjölga á landamærum Úkraínu. Já, rússnesk stjórnvöld, þau segja að nokkrar herdeildir hafi verið kallar tilbaka síðustu daga. Mm-hmm. En svo í dag, þá sagði sendiherra Bandaríkjanna hjá Öryggis- og samvinnustofnun Evrópu að líklega væru rússar með þarna 169.000 til 190.000 hermenn þarna í og við Úkraínu og fyrir 3 vikum þá hafi verið 100.000. Þannig ef þetta rétt, þá það töluverð fjölgun. Og hann segir líka bandarísk stjórnvöld telja að þetta sé mesti hersafnaður í Evrópu frá lokum seinni heimsstyrjaldar. En það var fundað þessa stöðu í Þýskalandi í dag, ekki satt? Jú, það var alþjóðleg ráðstefna í München í Þýskalandi í dag og í fyrsta skipti síðan 1999 þá sendu rússar ekki fulltrúa þanga. En framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna, hann mætti og hann lýsti yfir þungum áhyggjum að þessari þróun. I'm often asked whether we are in a new Cold War. My answer is that the threat to global security now
is more complex and probably higher than at that time. During much of the Cold War, there were mechanisms that enabled the protagonists to calculate risks and use back channels to prevent crises. Today, many of those systems no longer exist, and most of the people trained to use them are no longer here with us. Staðan á Landspítalanum er ískyggileg og ekki margar bjargir í boði, segir starfandi forstjóri spítalans. Líklega verða nokkrar deildir undirmannaðar helgina sem ógn við öryggi. 409 starfsmenn á Landspítalanum eru sem stendur í einangrun. Það eru tæp 8% af heildar starfsmannafjölda. Staðan bara erfið eins og hún búin að vera lengi og ég myndi segja hún væri bara mjög krítisk. Hvernig þá? Við erum búin að rjúfa þennan 400 manna starfsmannamúr sem nú engin var ekki eftirsóknarvert en við erum komin þangað. Fyrir utan þá sem eru frá vinnu vegna annarra veikinda en COVID sem eru að jafnaði 400. Það þýðir að 800 starfsmenn vantar á spítalan. 100 starfsmenn greindust með veiruna í gær. Þetta svona að það versta sem þau hafi séð síðan þessi faraldur byrjaði? Ég veit ekki hvenær sér á svörtu, sko. Síðustu helgi vantaði fólk, aðalega hjúkrunarfræðinga og 100 vaktir. Guðlaug Rakel býst við að það vanti jafnvel á fleiri vaktir helgina. Við erum bara að reyna að manna eins og við mögulega getum og þannig að það verður undir mannað og einhver meiningum helgina, það alveg ljóst. Hvað haldið þetta út lengi? Þetta nú eiginlega góð spurning. Það erfitt að svara henni. Við tökum bara einn dag fyrir einu. Það bara þannig. Forsvarsfólk spítalans hefur viðrað áhyggjur sínar af að öryggi sjúklinga kunna að vera ógnað. Formaður farsóttanefndar hefur talað að það hafi komið upp atvik tengt of miklu álagi á spítalanum. Við vorum með fleiri atvik á síðasta ári heldur en árið á undan og fórum fyrsta skipti yfir 5000 atvik. Þannig að allavega menn hafa skráð meira. En tengist það mögulega COVID og álaginu sem hefur verið á spítalanum? Okkur finnst líklegt að það sé hluta skýringunni á. Elísabet segir að atvikin sé af ýmsum toga og misalvarleg og tengist bæði sjúklingum og starfsfólki. 16 alvarleg atvik voru skráði í fyrra. Það eru atvik sem valda varanlegum miska eða dauða. Þau voru álíka mörg og undanfarin ár, en ekkert alvarlegt atvik hafi verið skráð sem tengist faraldrinum. Elísabet talar að það sé ákveðið óreiðustig á spítalanum núna. Faraldurinn sé eitt en spítalinn sé þétt skipaður og erfitt að manna. Saman þá býr þetta til ástand sem að skapar auknar hættur. Við erum vel meðvituð það og höfum verið að segja þetta í gegnum allan tíman. Fréttastofa hefur ekki náði heilbrigðisráðherra í dag. Hver viðbrögð ráðuneytisins við þessari stöðu? Það nú allir að reyna að leggjast á árarnar að gera þetta og laga og við höfum ítrekka talað að við þurfum að opna fleiri hjúkunarrými og það allir að vinna í því. En það eru bara kannski bjargirnar eru ekkert mikið meira heldur en þetta. Breska veðurstofan mældi vindkvíðu upp á 54 metra á sekundu á Isle of Wight undan suðurströnd Englands í dag vegna stormsins Eunice. Það mesti vindur sem mælst hefur í landinu. Rauð veðurviðurinn var í gildi í suður og austurhluta Englands, auk Wales í dag, en afar fátítt þegar slíkar viðvaranir séu gefnar út þar. Einn fórst á Írlandi í óveðrun og þrír í Hollandi, þar sem það reið líka yfir. Fjöldi slasaðist á Englandi og síðdegis voru yfir 200.000 heimili án rafmagns. Stormurinn með þeim verstu sem skollið hefur á Bretlandseyjum í áratugi. Ekki talið mögulegt að ná flugvélinni sem hvarf í Þingvallavatn af botni vatnsins fyrir í lok mars jafnvel byrjun apríl. Lögregla og rannsóknarnefnd samgönguslysa hafa unnið að rannsókn frá því leit hófst að vélinni sem fannst í Þingvallavatni. Þeirri vinnu verður fram haldið. Flugvélin verður hífð upp úr vatninu í áföngum, fyrst á grynnra svæði og síðan verður hún tekin upp, hlutuð í sundur og flutt í flugskýli til frekari rannsókna. Og verðum áfram í þessari aðgerð, þannig að þeir eru með sína sjálfstöðu rannsókna en hún vinst samhliða lögreglu rannsóknum. Hvað eru það margir sem að koma að því þegar að til kastana kemur að ná vélinu upp úr Þingvallavatni? Ég reikna með að það verði einhver svipuð útgerð og var núna þegar við vorum að ná hinum látnu. Það verði milli 50 og 60 manns á vettvangi þegar þetta gengur yfir. Flugvélin situr á kviðnum í leirnum á botni Þingvallavass og virðist nokkuð heilleg að sögn odds. Það eins og alveg ljóst að þetta gerist ekki á næstu dögum eða vikum. Við eigum samantekt frá Sigur Jóni Rist sem að þar sem að við erum að tala jafnvel 100 og eitthvað daga í sem að vatnið lokað.
af ís, þannig að nú verðum við bara að sjá og tökum möppuna niður úr hillu og förum að vinna eftir henni þegar að aðstæður á vatninu skapast til þess. Þannig að það geti orðið í apríl miða við veðurfarði núna? Já, það er í raunin ekki ólíklegt að það dreifist allavega fram í seinni hluta mars. Stjórn Landsvirkjunar hyggst leggja til á komandi aðalfundi að 15 milljarða króna arður verður greiddur í ríkissjóð. Hagnaði fyrirtækisins NAB tæmum 30 milljörðum á síðasta ári og jókst rúmlega helming á milli ára. Fram kemur í tilkynningu að eftir óviss og erfiðleika árið 2020 sem rekja mátti til COVID-faraldursins hafi þróunin verið mjög jákvæð á síðasta ári. Haft eftir Herði Arnarssyni forstjóra Landsvirkjunar rekja megi bætta afkomu til hækkunar á tekjum af sölu til stórnotenda. 6 til 10 milljarðar eru tölur sem eru nefndar framkvæmdakostnað við nýja Ölfusárbrú og vegagerð í tengslum við hana. Brúin verður sérstaklega styrkt með tilliti til jarðskjálftahættu á svæðinu en fyrsta stig á útboði verksins verður í maí. Þess ekki langt að bíða að ásýndin hér yfir Ölfusá verði gjörbreytt. Innan 30 ára á hér að rísa stærsta brú á Íslandi, það verður svo kölluð stagbrú og hún mun breyta miklu umferð á þessu svæði. Nýja brúin verður tvöfalt breiðar en Borgarfjarðarbrú en heldur styttri eða 300 metra löng. Flatarmálið verður þó einstæmi hér á landi. Veggjald verður tekið af þeim sem farum brúna uns hún hefur borgað sig upp. Hámarkslengd gjaldtöku þó 30 ár. Kynningarfundur var á Selfossi í dag vegna mannvirkjagerðarinnar. Verkið verður boðið út á evróska efnahagssvæðinu. Þetta stórvirki og ég held að allar brýr yfir Ölfusá hafi verið stórvirki og þessi verður það líka. Þetta bæði mikið verk en ekki síst flókið og kannski ekki síst vegna þess að hér mikið jarðskjálftasvæði og það hefur verið lögð mikil vinna í það að taka tillit til þeirra áhættu þátta. Frumdrög hönnunar að nýrri Ölfusárbrú komu fram 2007 en þau komu ekki inn á vega áætlun fyrir 2011. Tæpir tveir áratugir verða frá frumdrögum að fullgerðri brú. Tengslu þessi sameinuð verkefni að það voru tekin verkefni sem að gætu staðið undir veggjaldi í raun og veru. Og Ölfusá verkefni náttúrulega er umferðar áætlum kannski 4 til 5 þúsund bíla sem gætu nota brúna í upphafi. Og með hóflegu veggjaldi að þá getur það staðið undir heilmikilli fjárfestingu. Gamla brúin verður áfram í notkun en umferð þungra ökutækja færist yfir á nýju brúna. Gert ráð fyrir bæði sérstakri göngu og hjólaleið brúna sem tengjast mun við stígakerfi sveitarfélagsins. Þetta er sjálfur sér sambarlegir stærðagráðu og eins og verkefni sem í Ölfusinu núna og Hornafjörður. Sambarlegir stærðagráðu í kostnaði raun og veru, kannski heldur stærra. En auðvitað brúin sérstök og það ekki margir íslenskir verktakar eða aðrir sem hafa reynslu af slíkum mannvirkjum. Þannig að það ekkit ólíklegt að menn sæti leiti eitthvað sérfræði þekkingar annars staðar. Vinna við verkstæðið þegar hafin og svo kemur stóra verkið, brúin sjálf, sem mun liggja hér yfir í eina og áfram yfir og svo tekur vegurinn við áfram nánast beint í Eyjafjallajökul. Franska þingið samþykkti í vikunni að skila 15 listaverkum sem stóli var frá gyðingum í síðari heimstyrjöldinni. Þar á meðal listaverk eftir Chagall sem komið verður í hendur erfingja eigandans. Þúsundum verka eftir suma af þekktustu málurum heims var stólið í Frakklandi í síðari heimstyrjöld. Það voru ýmist nasistar eða stjórnvöld sem ríktu í landinu frá 1940 til 44 sem það gerðu. Talið að 2000 þeirra séu í varðveislu safna þar í landi. Efri deild franska þingsins samþykkti á þriðjudag að skila verkunum. Eitt þeirra faðirinn eftir franska listmálaran Max Jagel. Það hefur árum saman verið á frönskum söfnum án þess að fólk hafi haft nokkra vitnesku að því hafi verið stólið. Kanadískum sérfræðingi sem hefur leitað upp í þýfi nasista tókst að leiða sannleikan í ljós að listaverkið hafi verið í eigu pólska tónlistarmannsins David Sander. Hann keypti verkið í París og tók það með sér til Póllands. From Poland, we understood that there was a possibility that Mr. Sander had been despoiled. You have a hunch, you have an idea, you have a theory, and those clues allowed us to reunite him with the rest of his family. Þegar þjóðverjar réðust inn í Póland var Sander sendur í útrýmingabúðirnar í Auschwitz. Þar voru eiginkonans og 2 ára dóttir myrtar. Sander lifði af og tilkynnti þjófnað á málverkinu til yfirvalda í Þýskalandi árið 1962.
Þá hafði málverkinu þegar verið komið til málarans og hann hafði gefið það til SAPS í París. Nous avons par exemple une déclaration sous serment de monsieur David Sender qui ne nomme pas le tableau mais qui le décrit parfaitement. La spoliation a vite pu être parfaitement établie et reconnue notamment par les juridictions allemandes mais aussi plus tard dans le cadre de notre réclamation par le gouvernement français. Sander er látinn en fimm systkinabörn hans erfa listaverkið. Skíðakappar á öllum aldri fjölmiðna þessar myndir á skíðasvæði Snæfellinga í Grundarfirði sem hefur nú verið opnað í fyrsta skipti í 2 ár. Snæfellingar eru að vonum ánægðir með snjókomuna síðustu vikurnar. Með henni skapaðist gott skíðafæri svo að nú hefur skíðasvæði Snæfellinga verið opnað í fyrsta skipti í 2 ár. Það var bara engin snjórinn í fyrra. Þannig það er bara allt lokulæs. Hvernig það tilfinning að ná að opna núna? Geggjað. Það alveg mjög mikið svona, já, ég held að ég get sagt það fyrir okkur öll, sko. Bara mjög mikið kikk komið sér gangi aftur. Skíðasvæði sem það eina á Vesturlandi rekið í sjálfboðavinnu. Fyrstu dagarnir fóru í að rifja upp gamla takta. Við vorum með opnuninn daginn, snemma, svona, já, snemma morguns og sunnudegi, bara fyrir 18 ára plus sem vildi koma að æfa sig í friði. Og það gekk mjög vel. Fengum aðeins hérna kennslu á snjóbrettin og svona. Hvað eruð að gera hérna? Við erum að skíða og við erum líka að sikksakka og eitthvað. Og svo fyrir upp lyftuna sjálf. Eruð búin að fara marga ferðir? Já, alveg nokkrar. Og hvernig að skíða? Mjög gaman, já. Það ekkert erfitt? Nei. Nei, ekki þegar við kunnum það. Það var það ekkert erfitt. Og hvað þarf maður að passa þegar maður að skíða? Að vera í pítsu allan tíma þegar maður kemur niður. Ef maður að fara of hratt, þá þarf maður að fara í pítsu. Eru það ekkert konar þetta? Einu sinni. Bara einu sinni? Það er þegar ég fór alveg upp á toppin. Hvað á maður að gera ef maður dettur? Þá stendum við bara upp eða ef maður er upp í miðri brekkunni þá fyrir maður bara til hliðar og stendur svolítið upp. Já, og það var skíða víðarinn á Snæfellsnesi því fjöldi fólks hefur lagt leið sína til Akureyrar í vetrafríi sem nú í mörgum skólum landsins. Og þar Sigríður Dögg Auðunsdóttir. Já, þið ætlið að senda Kastljós beint út frá Akureyri í kvöld ekki satt. Jú, mikið rétt. Við eltum fjörið og það hér. Akureyri iðar að lífi. Og það smekk fullt á öllum gististöðum og veitingastöðum í bænum, enda kannski ekki skrítið þegar það eitt skemmtilegasta skíðasvæði landsins hér í Hlíðahjalli. Og það mikil spenningu fyrir því á morgun opna nýju stólaliftunum sem við búið að bíða eftir í mörg ár, minnstu kosti. Og það aðstæðan stöðugt að batna í fjallinu og ekki síst fyrir yngstu börnin, en þau taka mörg sín fyrstu skref, svo hægt að komast á orði á skíðum einmitt hér á Akureyri. Við hittum nokkur í dag og líka skíðakennara. Hvað hlakkið mest til að fara að gera? Bara að skíða og ísbúð. En ertu búin að vera duglegur að skíða? Já. Og hvað svona skemmtilegast? Allt. Hvað hlakkar þú mest til að gera á Akureyri? Skíða mikið og fara í ísbúð og bara allt. En þú? Að skíða og fara að synda. Og ertu búin að vera duglegur að skíða? Já. Margir krakkar komið í fyrsta sinn á skíði þegar við komum hingað norður í vetrarhríunum? Já, algjörlega. Besti tími til að prófa að fara snjóbreyti í fyrsta skipti. Og hvað svona erfiðast fyrir krakkana þessir sem að koma í fyrsta sinn? Það að finna sitt jafnvægi, myndi ég segja. Fyrir sögum kemur það frekar fljótlega. En að finna jafnvægi og læra að bremsa. Fyrir mér þá flokkast yfirleitt í 2 hópa. Það er annarkvort krakkarnir sem vilja fara bara beint áfram eða krakkarnir sem fara bara beint í bremsu. Bæði góðu tækni, en bara fólk mismunandi. Og allir krakkarnir jafn glaðir og spenntir yfir þessu? Já, allt stemning í fjallinu. Já, eins og við sögðum ætlum að stýra Kastljósinu héðan frá Akureyri og svo taka púlsin á mannlífinu og ræða við fólk. En við ætlum ekki bara að vera Akureyri því að við lítum líka inn í Þjóðleikhúskjallaran þar sem að verið að sýna grín óperunu ástardrykkinn. Og skoðum þá viðburði sem í gangi helgina sem eru óvenjumargir víða land einmitt vegna þessara skólafría sem eru víða. En þetta og ýmislegt fleira í Kastljósinu í kvöld. Takk fyrir þetta Sigríður Dögg Auðunsdóttir og við fylgjum svo sannarlega vel með Kastljósi kvöldsins eins og alltaf.
En vinsældir sunds í ísköldu vatni að sjó í Finnlandi hafa aukist mikið í COVID-faraldrinum. Þessi þrek raun þykir góð til að slaka á og losum streitum, sjóþyrstum íbúum höfuborgarinnar Helsingi, finnst mörgum að ekki séu nógu margir staðir til náttúrusunds og hafa tekið upp á því að synda á stöðum þar sem hvorki eru búningsaðstaða né gufuböð til að hlýja sér á eftir. Tuba Shaky sem býr í miðborg Helsingi gengur daglega í náttsloknum í sund á stað þar sem bannað að synda vegna nálaðar við skipa umferð og hafstrauma. Tuo tänne kapinallisia. Me emme uida, me käytän vaan avannossa. No, välistä vaihdat tässä, mutta mä ajan tällä kroksit jalassa ja tota, postitakki pää duuniin ja vähän sijaa sitten vermeet. Että, tota, se on kuitenkin joku pukutila, missä voi vaihtaa vaatteet, että kyllä mä tämän ajomatkan pärjään. Ljósmyndarafélag Íslands heldur upp á 95 ára afmæli sitt þessar myndir og af því tilefni var opnuð norræn ljósmyndasýning í Hörpu í dag. Á sýningunni eru 45 verðlaunamyndir frá Íslandi, Danmörku, Noregi, Svíþjóð og Finnlandi. Guðni T.H. Jóhannesson, forseti Íslands, opnaði sýninguna formlega og veitti einnig íslenskum verðlaunahöfum sem eiga myndir á sýningunni viðurkenningum. Þetta eru ljósmyndararnir Aldís Pálsdóttir, Sigurður Ólafur Sigurðsson og Heida H. B. Og þá að veðri. Vaxandi austanátt sunnanlands í nótt víða 10 til 18 metrar á sekundu úrkomun lítið á morgun en 18 til 25 og snjókoma syðst. Heldur hvassara seinnipartinn. Mun hægari vindur á norðaustur og austurlandi og bjart með köflum. Frost verður á bilinu 1 til 8 stig. En það Sigurður Jónsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðurhorfur að loknum íþróttum sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld. Kvennalandsliði fótbolta byrjaði Sheeple Leafs mótið í Bandaríkjunum vel í nótt. Liðið lagði nýja Sjálland með einu marki gegn engu og mætir næst Tékklandi. Geggja gaman að spila svona leiki. Snorri Einarsson keppir í 50 km skíðagöngu á vetrarólympíuleikunum í Beijing í fyrramálið. Þetta fjórða greinin hans á leikunum en hann var fyrstur Íslendingana til að hefja keppni og síðastur til að ljúka keppni. Norðmenn slógu í morgun met Kanada frá 2010 þegar þeir unnu sín 15. gullverðlaun á leikunum í Beijing. Gríðarleg spenna var í undanúrslitum í íshokki karla. Og þá ætlum við að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna lýsir yfir þungum áhyggjum af stöðunni í Úkraínu og segir að hættan á ófriði fari vaxandi. Bandarísk stjórnvöld segja að liðsafna Rússa við landamæri ríkjanna þann mesta í Evrópu frá lokum síðari heimstyrjaldar. 100 starfsmenn á Landspítalanum greindust með COVID í gær og líklega verður ekki hægt að manna allar stöður helgina. Forstjóri spítalans segir að ástandið sé ískyggilegt. Fjórir fórust í Hollandi og á Írlandi þegar stormurinn Eunice reið yfir í dag. Vindhraðinn mældist 54 metrar á sekundu á Englandi sem mesti vindhraði sem mælst yfir þar. Ólíklegt að hægt verði að ná flugvél af botni Þingvallavass fyrir en eftir 1 til 1.5 mánuð. Vélin liggur á kviðnum og virðist heillegað sök lögreglum. Ný stagbrú yfir Ölfusá rís innan 3 ára. Flatarmál hennar verður mest allra íslenskra brúa þótt hún verði ekki svo lengsta. Framkvæmdakostnaður verður 6 til 10 miljardar króna. Þá þessum fréttatíma að ljúka. Það eru næst fréttir sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurum rú.is er uppfærður allan sólarhringinn svo vinnum á rúf appið. En nú komið að fréttum af íþróttum, svo það veðurfréttir og svo það Kastljós. En þessum fréttatíma lokið. Við vonum að þið hafið þessum allra bestum helgina. Verið sæl.